ในเดือนกันยายนยูทูบเบอร์ชื่อซิดนีย์เดินทางไปยังจุดตั้งแคมป์ริมแม่น้ำที่เงียบและห่างไกลในชนบทของรัฐเทนเนสซีในสหรัฐซิดนีย์ออกจากแนชวิลล์มุ่งหน้าไปยังสถานที่ที่เธอไม่เคยมาแคมป์คนเดียวมาก่อนเส้นทางเป็นถนนเลนเดียวแคบๆลัดเลาะผ่านป่าทึบจนเธอเริ่มไม่แน่ใจว่าเชื่อ GPS หรือความทรงจำของตัวเองกันแน่ช่วงต้นของวิดีโอทุกอย่างดูปกติหญิงสาวคนหนึ่งจอดรถแคมป์ริมแม่น้ำรอบตัวเงียบสงบไม่มีผู้คนความโดดเดี่ยวในเวลากลางวันให้ความรู้สึกสงบมากกว่าน่ากลัวเธอจอดรถเปิดท้ายจัดเป็นครัวเล็กๆเสียงรอบตัวมีเพียงลูกโอ๊กตกใบไม้ไหวและสายน้ำไหลเอื่อยมื้อเย็นเป็นข้าวผัดไก่ง่ายๆที่ญาติเตรียมมาให้I wasn't thinking. Life's hard. I'm so upset. I burned the rice. Dang it. I'm also adding this chicken to the mix, so I'm just gonna plop it in the middle of the pan. What is that?บรรยากาศยังคงเป็นกิจวัตรธรรมดาของการแคมป์เกิดความผิดพลาดเล็กน้อยข้าวไหม้เพราะน้ำน้อยและตั้งไฟนานเกินไปกลิ่นไหม้ลอยคลุ้งในอากาศและในจังหวะที่เธอพยายามแก้สถานการณ์เสียงแหลมคมเสียงหนึ่งก็ดังขึ้นจากแนวป่าด้านหลังมันชัดเจนแปลกและไม่เหมือนเสียงสัตว์ที่เธอคุ้นเคยไม่นานนักเสียงนั้นก็ดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เหมือนมาจากตำแหน่งที่ต่างออกไปราวกับมีบางสิ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่ในพุ่มไม้Anyways, dinner is served. I really hope that wasn't like a mountain lion or something. But I'm not gonna let it scare me to stay in my car. I packed all my stuff up so that if I do need to like just close this, I only have this to move, but you know what I'm thinking? What if it was Bigfoot and that was like a deer that he was eating and it was like making noises because the deer is scared? That was so weird. I heard it move too. It like moved from like there to over there. I think my saving grace is that I know there are other campers back here, so I feel better about that. I'm not completely alone out here. หลังจากนั้นป่ากลับเงียบผิดปกติไม่มีเสียงก้าวเดินไม่มีเสียงเคลื่อนไหวหนักมีเพียงเสียงเรียกเดิมที่ดังซ้ำเสียงที่เธอไม่อาจอธิบายได้เธอเริ่มจัดแคมป์ใหม่อย่างเงียบๆรวบอุปกรณ์ให้ใกล้ตัวเคลียร์ทางให้ปิดท้ายรถได้ในครั้งเดียวในหัวพยายามหาคำอธิบายแต่โทนของเสียงก็ไม่เข้ากับสิ่งใดที่เคยได้ยินมาก่อนมีการเคลื่อนไหวแผ่วเบาจากกลุ่มต้นไม้หนึ่งไปอีกกลุ่มหนึ่งเบาแต่ชัดแม่น้ำที่เคยฟังสงบกลับกลายเป็นเสียงกลบสิ่งที่อยู่ในป่าถึงอย่างนั้นเธอก็ไม่ได้หนีไปไหนแต่เลือกยึดตัวเองไว้กับกิจวัตรที่ตั้งใจไว้และขยับร่างกายเพื่อลดความตึงเครียดจนความกลัวจางลง
Squats done. I'm very hot and sweaty and tired, and I think it's like, I don't know. It's still warm and humid out, so probably gonna be sweaty for a bit. The next thing I have to do is put all my laundry away. ไม่ว่าคืนนั้นจะเป็นเสียงของสัตว์ที่ไม่รู้จักจินตนาการหรือเพียงผลของการอยู่คนเดียวในพื้นที่ห่างไกลเช้าวันถัดมาทุกอย่างกลับเป็นปกติไม่มีของถูกรบกวนไม่มีร่องรอยผิดปกติมีเพียงแสงแดดลอดผ่านใบไม้ราวกับเมื่อคืนไม่เคยมีอะไรเกิดขึ้นซิดนีย์รับมือกับสิ่งไม่รู้จักยังมีสติและไม่ปล่อยให้ความตื่นตระหนกครอบงำอเล็กซ์และเอมมาคือคู่รักที่มีความฝันร่วมกันความฝันที่จะมีรถแคมปิ้งแวนสักคันเพื่อขับตระเวนสำรวจทั่วสหรัฐอเมริกาไปด้วยกันและในที่สุดความฝันนั้นก็กลายเป็นจริงหลังจากได้รถแวนมาพวกเขานำมันเข้าอู่เช็คทุกอย่างให้พร้อมสำหรับการเดินทางเมื่อทุกอย่างเรียบร้อยพวกเขาใช้คืนแรกในรถคันนี้ด้วยความตื่นเต้นกับการผจญภัยที่กำลังจะเริ่มต้นแต่เพียงแค่1 สัปดาห์หลังจากนั้นบางสิ่งที่น่าเศร้ามากก็เกิดขึ้น weeks where they were doing a little bit of work and we finally got it back last week and had our very first night in the band. Time to celebrate. So Frank, that first night was lovely. We just went to a local RV park not far away from our Airbnb. There were deer all around. We went swimming in the lake. It was really lovely. วันนั้นพวกเขากำลังถ่ายวิดีโอเกี่ยวกับการเตรียมย้ายเข้าไปใช้ชีวิตในรถแวนเพราะวันรุ่งขึ้นจะเป็นวันแรกของการออกเดินทางต่อมาพวกเขาแค่แวะออกไปทำธุระมีของที่ต้องไปคืนที่ไปรษณีย์และกำลังขับรถกลับที่พัก Airbnb อเล็กซ์ก็ก้มลงไปมองและเห็นควันลอยขึ้นมาที่เท้าของตัวเอง And I looked down and there was smoke right by my feet. So I yelled at Emma to pull over instantly. Yeah, luckily there was a very easy place on the side of the road, just like a few meters ahead that I just swerved and pulled into straight away. Basically, I opened the door and there were already flames there at the door. So I jumped out and at this point I looked to the right and there's a guy running with a fire extinguisher, so he must have seen that the vehicle was already on fire. At this point, I look back and the van is in flames, but Emma is still in the van. แต่ทันทีที่เปิดประตูเปลวไฟก็ลุกขึ้นมาอย่างรวดเร็วอเล็กซ์กระโดดออกจากรถและในจังหวะนั้นเองเขาเห็นชายคนหนึ่งวิ่งเข้ามาพร้อมถังดับเพลิงWhat have we got in there? This man was an absolute hero. He was just there trying his hardest to put this out with his fire extinguisher, and he was just kept trying and trying, probably for way longer than he should have done, putting himself in danger, really. Like the amount of smoke, it was terrifying. It then got to the point where he couldn't fight the fire anymore and he just turned and ran, and at this point for us we then did the same to try and find some shelter. Run! Oh my god! What do we do? Oh my god! Oh my god! What do we do? What do we do? I don't know. Should we run down that way? Oh my god! I think we're going to climb over here. Okay. Okay. Oh god. I don't know what's in this building, so I just want to go. Run, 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 run. Oh my god. Oh my god. Well, that's an old truck. Oh my god. Oh. Are we safe here? Yeah, I don't know. It depends on if it has the propane tank or not. Once we were far enough away, all we could do is just... So fast. They must have been there within a handful of minutes. I never expected
fire department to respond that quickly. So impressive. But yeah, it was just raging by the time that they got there. This absolute angel of a woman was checking to make sure we were okay. She invited us into her car to sit in the air conditioning and sort of compose ourselves and calm down. I don't know what I would do if I was in this situation. Once we'd calmed down a little bit, we then had to go and speak to the police and give all our details. And again, like everyone else that we met in this frenzy, they were so nice and so reassuring. And after what felt like an eternity, the fire department had actually put out the flames, they put out the fire, and we could go and actually see the full scale of the damage that was done. Everything was very overwhelmed. Like, I didn't even notice. It was only when you shouted about the smoke. And we're safe. Like, we're literally safe. I know. We're in the middle of filming a moving into the van video, and instead it's the end of van life, and it's really the end of van life. Oh, so much gratitude. The fire brigade were here instantly. There was a guy. They were trying so to put it out. amazing. So good. I mean, you gotta laugh, right, guys? Right? เมื่ออเล็กซ์หันกลับไปมองอีกครั้งรถตู้ทั้งคันกำลังถูกไฟกลืนกินเมื่อรู้ตัวว่ามีบางอย่างกำลังไหม้พวกเขารีบจอดรถข้างทางทันทีและไม่กี่วินาทีต่อมาทั้งคู่ก็รีบลงจากรถชายแปลกหน้าคนนั้นก็เข้ามาช่วยทันทีเขาพยายามสุดชีวิตฉีดถังดับเพลิงใส่ไฟที่ลุกโชนอย่างเด็ดเดี่ยวครั้งแล้วครั้งเล่าไม่นานหลังจากนั้นรถดับเพลิงก็มาถึงพวกเขานั่งสงบสติอยู่ในรถของผู้หญิงคนหนึ่งมองดูนักดับเพลิงทำหน้าที่ภายในไม่กี่นาทีถัดมาทุกอย่างก็หายไปหมดเหลือเพียงเท่าฐานพวกเขาได้แต่ยืนมองดูความฝันของตัวเองไม่หายไปต่อหน้าต่อตาสุดท้ายแล้วสิ่งที่สำคัญที่สุดคือทุกคนปลอดภัยในเดือนมกราคมปี 2024 ยูทูบเบอร์สายเอาท์ดอร์ชาวสกอตแลนด์ Happy Hippie While Living ได้เผยแพร่วิดีโอเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจากคืนพักค้างแรมอันเงียบสงบในฤดูหนาวเขาตัดสินใจต้อนรับปีใหม่ด้วยการเดินป่าและตั้งแคมป์แบบยาวนานกว่าทุกครั้งที่เคยทำแผนคือเดินเท้าไปยังไวท์แลกใช้เวลา1 คืนในที่พักบอตตี้เพื่อเปลี่ยนบรรยากาศจากการนอนเปลและพักผ่อนท่ามกลางฤดูหนาวที่เงียบสงบช่วงแรกของการเดินทางทุกอย่างเป็นไปตามแบบฉบับคอนเทนต์สายเอาท์ดอร์การเดินป่าที่สงบทิวทัศน์ที่สวยงามและการดื่มด่ำกับธรรมชาติของสกอตแลนด์เขาเน้นย้ำอยู่บ่อยครั้งว่าเขาไม่ใช่คนเชื่อเรื่องผีและไม่ค่อยสนใจเรื่องเหนือธรรมชาติ The bobby I'm going to is called the White Lagan, I believe, and it's by Loch D. And I've got a bit of wood with me just in case there's no dry stuff there, so I can have a fire with ease. ถ้าคุณยังรับชมมาถึงตอนนี้ช่วยคอมเมนต์คำว่าเคาะด้วยครับ I've said this before, there's beauty around every corner, and this is what I mean. You couldn't see that from down there, but then bam, look at this. Scotland is definitely the most beautiful place I've ever been. I love it here so much. I've only got 2 more months in this beautiful land, and then I go back to England, and then I'll start my bushcraft job again, live in their woodlands, and then in October, I don't know what I'll do. Right now, it's coming back here, but I never know what I'm going to do. I never plan, so we will see in October.
ระหว่างทางเขาพบประติมากรรมขวานขนาดใหญ่ I've just found this along my route. It's called the Glentroll Giant Axe Head, but I do not research things along the way, so I don't know what it is, I don't know what it was. Maybe one of you will know and tell me in the comments. It's pretty cool though. We have just made it to the beautiful Loch Dee. Wagwan Dee. 'Not person on this hike yet, but that's how most of my days go in the winter. I like that I get to do this in the winter mostly, and then the summer job, I'm just at one place, so I miss all the crowds when I'm out in nature. There's my home in the distance. Let me zoom in. It's got the nice Scottish flag on it. Let's go see what it looks like. I've had people say I'm brave and ballsy for living this lifestyle, but there's nothing brave about it when it's doing something you love, so I don't agree with that. I do agree with doing things you're passionate about in life. You only live once. Life goes by pretty fucking quick, so get out there and do what you love. Well, I have made it to my home for the night and it looks beautiful. Let's go see if anyone's in. เมื่อเขามาถึงไวท์แลกที่ดูอบอุ่นเป็นมิตรและน่าเข้าพักภายในมีทั้งเสน่ห์แบบเรียบง่ายและร่องรอยจากผู้มาเยือนก่อนหน้ารวมถึงของใช้เล็กน้อยที่ถูกทิ้งไว้เช่นคันเบ็ดทำมือและอุปกรณ์ไม้ทุกอย่างดูปกติและไม่มีสัญญาณของอันตรายใดๆในวันนั้นเขายังไม่ได้พบใครตลอดการเดินทางซึ่งเป็นเรื่องปกติสำหรับฤดูหนาวบรรยากาศเงียบสงบไร้ผู้คนและห่างไกลจากความวุ่นวายหลังจากเข้าไปพักเขาได้พูดคุยกับกลุ่มนักเดินเขาที่แวะผ่านมาและต่อมาก็มีครอบครัวหนึ่งขับรถมาพวกเขาเล่าว่าแถวนี้มีบอตตี้หลายแห่งและบอกเป็นในว่าอาจมีคนแวะมาอีกในภายหลังแต่ไม่มีอะไรในตอนนั้นที่ดูน่ากังวล Haggis for lunch. Of course, I will top it off with a little mustard. Looks like more people are coming, but they've drove it. I didn't even know you could drive on this road. And I just had that family come in, and they said they'd just been to a different bobby nearby, and they were just searching around for another one. So they're just going to have a little walk somewhere, and they said, I might have guests tonight, so we'll see how it goes. I've set up my bed for the night. Gonna get the fire on when it gets darker. There's normally loads of candles around, but they've all been burnt out. Finish off the haggis, and of course, putting in my favourite, cayenne pepper. And as always, top it off with a little mustard. And there we have dinner fit for a little hippie. Simple and delicious. Time to get this fire started. Let's get this place nice and toasty. เขาจัดการมื้ออาหารเตรียมที่นอนและจุดไฟให้ห้องอุ่นค่ำคืนนั้นเต็มไปด้วยความสงบอาหารดนตรีและความรู้สึกปลอดภัยจากที่พักกลางป่าจนกระทั่งมีเสียงเคาะประตูดังขึ้นท่ามกลางความเงียบI got one of them water filter straws, and it comes with 2 little bags as well, so you can attach the straw to that. But I've not got to use. Oh, maybe this is the guests. There was no one there. I don't know if that's just the people fucking with me or something. I don't know if that's something they do, but I don't think it would be that family. It was just a dad and his daughter and son. Oh well,
we'll see. It was just knocking on the door again, and then I went out, but there was no one there, so I don't know what's going on, but I've not heard of any haunted bobbies or anything. I've never had weird shit. Fuck's sake. I just wanted a nice little bobby night. If you've watched all my videos before, you know I don't do shit like this.เขาลุกไปตรวจดูแต่ไม่พบใครอยู่ด้านนอกคิดว่าอาจไม่มีอะไรและกลับเข้ามาภายใน Fun night. ไม่นานเสียงเคาะก็ดังขึ้นอีกครั้งเขาออกไปดูอีกแต่ด้านนอกยังคงว่างเปล่าไม่มีรอยเท้าไม่มีการเคลื่อนไหวและไม่มีเหตุผลใดที่อธิบายเสียงนั้นได้ They're walking around into the room and then I go in there and it just stops. Maybe I just put my music on really loud and forget about it. Cameraman never dies, right? So it's been about an hour and a half since I last made a video and I've just been doing what I said. I've had my music on loud, I've listened to Blink, some drum and bass, some reggae, and I'm doing what I came here to do, and that's have a good fucking night. So I'm enjoying my time by this fire and have an amazing day tomorrow, back out in nature where I belong. So peace and love. สิ่งที่ทำให้สถานการณ์ยิ่งน่ากังวลคือความว่างเปล่ารอบตัวเสียงเคาะเกิดขึ้นโดยไม่มีที่มาหลังจากนั้นเขาเริ่มได้ยินเสียงประหลาดจากบริเวณใกล้เคียงราวกับมีใครบางคนเคลื่อนไหวอยู่ในอีกส่วนหนึ่งแต่ทุกครั้งที่เขาลุกไปตรวจสอบเสียงเหล่านั้นก็หยุดลงทันทีเหลือเพียงความเงียบความหงุดหงิดและอึดอัดเริ่มก่อตัวเพราะนี่ไม่ใช่สิ่งที่เขาคาดหวังจากการมาพักผ่อนและไม่เคยเกิดขึ้นกับเขามาก่อนเขาพยายามหาเหตุผลอาจเป็นการแกล้งเคาะแล้ววิ่งหนีหรือมีคนตั้งแคมป์อยู่ไม่ไกลแต่รูปแบบของเหตุการณ์กลับไม่สอดคล้องกับคำอธิบายเหล่านั้นเพราะทุกครั้งที่ออกไปตรวจดูไม่มีใครอยู่เลยและเสียงภายในก็ดูใกล้ตัวเกินกว่าจะเป็นเรื่องบังเอิญสุดท้ายเขาเลือกวิธีรับมือด้วยการเปิดเพลงให้ดังขึ้นนั่งอยู่ข้างกองไฟและพยายามดึงตัวเองกลับสู่ค่ำคืนที่สงบตามแผนเดิมเวลาผ่านไปเขาใช้เวลาที่เหลืออยู่กับเสียงดนตรีและไฟอันอบอุ่นตั้งใจพักผ่อนและปล่อยให้คืนที่น่าประหลาดนั้นผ่านไปเช้าวันรุ่งขึ้นเขากลับมาทบทวนเหตุการณ์ทั้งหมดเขายอมรับว่ามันชวนขนลุกและยังไม่รู้ว่าสาเหตุที่แท้จริงคืออะไรไม่ว่าจะเป็นการแกล้งปรากฏการณ์ทางธรรมชาติหรือบางสิ่งที่ไม่สามารถอธิบายได้ถึงเขาจะยืนยันว่าไม่เชื่อในเรื่องลี้ลับเหตุการณ์นี้พิสูจน์ว่าแม้แต่คนที่ยืนอยู่บนเหตุผลก็ยังอาจเจอประสบการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ Not really sure what was going on. Thought it was just people knocking the door and running away that were camping nearby, but it didn't seem like that when I went outside. Couldn't really explain what was happening next door with the noises, but I'm not really a believer in ghosts myself. It was a bit creepy, but I'm more of an alien guy. But if you are into ghosts and all that paranormal stuff, these are not the videos for you because this is not what I do, it's not what I'm about. I'm just a happy hippie, hiking, living in nature, loving the world. I never have anything like this happen to me, so hopefully it's just a one-off and everything goes back to normal now. So we'll see you on my next hike. Peace.